Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 20 nyi, chi peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh co ha awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 7 te leh 10. Nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi mehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, haˆ mui leh caˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ gu loˬ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ piˇ tcuh taˍ leh, ngaˬ htaꞈ te caˍ te taw laˇ-oˆ. Ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ nawˬ hui hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ keunˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui te peuˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ hui taˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shuˍ teˇ co-e htaˇ chaw htaꞈ awˬ ceˬ hk'a shuˍ te leh vuiˬ hawˇ ve tcuh caˇ ve awˬ co-e cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ kuiˬ tcuh awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ shu awˬ ceˬ a shu heuˆ gaˇ k'o vuiˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh teh hawˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ chaw ca nyi leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ ma chi ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ vuiˬ hawˇ paˍ, yawˇ htaꞈ vuiˬ hawˇ paˍ yawˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pun awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ leh yaˇ miˇ ma chi htaꞈ vuiˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ teˇ co-e awˬ ceˬ tiˉ g'a te laˬ ve pa taw, awˬ ceˬ kaꞈ g'a ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ g'a te k'ai ve pa taw leh, nyi ma kaꞈ naˬ ve awˬ yawˇ htaꞈ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi bawˬ ve chi teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ nyiˇ pun k'awꞈ piˇ vuiˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ nyi leh, yawˇ k'awꞈ chaꞈ naˬ leh k'awꞈ beuˬ leh ceˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ chi teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ ve awˬ lawn liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ cheˆ ve, bvuhꞈ cheˆ ve liꞈ chi htaꞈ yawˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hpaˇ chi yaˇ miˇ ma geh k'ai leh laꞈ sheh kuiˬ sheh hpehꞈ ve aˉ hkeh hpui hpehˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ k'oˆ chi yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceˬ maˇ te tcuh laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Hehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ vuiˬ-a ve laꞈ maꞈ chi yawˇ htaꞈ piˇ-a leh, chaw chi hpaˇ lonˉ chi k'ai ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve yoˬ. K'o, yaˇ miˇ ma chi hk'a k'ai ve chi k'ai ve, yawˇ teˇ co-e awˬ ceˬ tiˉ te tawˆ la ve, g'a ponˬ hk'aˇ g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ k'awꞈ vuiˬ leh, yawˇ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te tcuh leh, yawˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ ponˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve htaꞈ, yawˇ teˇ hkui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve po htoˇ ve, ngaˬ meh, ngaˬ awˬ hk'oˆ chi hk'e ceh ceh daꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ ve law. Chi hk'e ve chaw geh ngaˬ kanˉ maˇ te leh, ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ daꞈ ve chaw geh kanˉ ca te k'o, ngaˬ aꞈ kehˉ miˬguiˬ hk'oˆ luˬ ve chaw, k'aˍ ve ngeu ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ leh, le, yawˇ htaꞈ vuiˬ ponˬ-a laˇ ve hpaˇ geh haˉ g'uiˇ k'ai leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo mui-a leh hkui tcuhˉ taˍ leh lawˬ hkawˇ ve, g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Ngaˬ teˇ co-e awˬ ceˬ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ maˇ dawˇ nyi-a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ vuiˬ leh awˬ ceˬ ponˬ laˇ ve pa taw ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ nawˬ geh nawˬ ve aˉ hk'aw lo laˬ leh nawˬ hui geh chehˇ leh nawˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ htaꞈ ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ co-e awˬ ceˬ te tcuh laˇ. Nawˬ ve awˬ ceˬ te tcuh laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ hkawˇ piˇ pa taw chi hpaˇ kaꞈ te maˇ laˬ leh, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai leh yawˇ hui yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ awˬ ceˬ te ve lehˬ maˇ te gaˇ gaˇ, shu hpu piˇ leh vuiˬ-a ve pa taw shu ceˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te g'a te laˬ ve chi maw maw. Yaꞈ hk'aˇ chi pawˆ yawˇ awˬ ceˬ chi ve htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ vuiˬ ponˬ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ chehˇ leh awˬ ceˬ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi, te gaˇ jaˇ ve, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'awꞈ te k'ai ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ ponˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui te-a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ-a laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ le. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ, yawˬ ca hawˉ-e ve maˇ heˆ k'o ti mi hk'aw kanˉ ca te ve k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˉ caˇ la-oˆ k'oˆ leh awˬ ceˬ htaꞈ te caˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ hpehꞈ, awˬ ceˬ htaꞈ ngaˬ caˇ tuˬ haˉ te, peuˬ k'o ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ piˇ tsuhꞈ leh ngaˬ hk'a te caˍ laˇ. Ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ nawˬ g'a caˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ ehˉ kaꞈ hawˉ ve ti mi kaꞈ ca te-a leh awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te caˍ piˇ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ceˬ paˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ ceˬ paˍ, awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a maˆ teˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh te ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ k'a kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ leh te ve le. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ mehˆ, yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh kanˉ te taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon yoˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon yoˬ, ngaˬ hk'aˬ maˇ hkeuꞈ kaꞈ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon yoˬ ceh tiˉ nyi ma chi hk'e te taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a law. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te maˇ g'a law. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e g'a te taˍ tuˬ le. Ngaˬ hui nyi ma taˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 7 te 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ taˍ laˇ ve, te keunˍ te cawˇ ve htaꞈ ceh te ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Ryan Hesse tehꞈ meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw g'a caˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve nyi ma kaꞈ pfuhˇ leh, hpeˆ li tehˆ li kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ g'a cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, ti mi hk'aw ti mi te k'awꞈ la-oˬ, yawˬ ehˉ ca hawˉ k'awꞈ la-oˬ, teˇ maˬ te peuˬ-a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ k'oˆ le, ngaˬ k'awꞈ te caˍ sheˍ k'oˆ ve, oˇ ti mi hk'aw kanˉ te-a ve hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve maˇ yaw, uˉ nawˬ leh hk'awꞈ maˇ keu. Aˉ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ tcuh ve kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ te peuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ htaˇ, oˇ teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh ha lehˬ chehˇ ve maˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi teˇ maˬ te peuˬ tcuh laˇ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ tcuh laˇ tuˬ sheˍ ve, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ te jaˇ-oˬ leh ngaˬ huiˍ jaˇ-oˬ leh ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ awˬ ceˬ awˬ hk'aw, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ te ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve, te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ ma kanˉ htaꞈ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te leh hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma tuꞈ g'aꞈ yaꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ dawˇ lawˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ le, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ti mi kanˉ ca te ve mehˆ k'o yawˬ ca hawˉ-e ve, ti mi hk'aw hk'aˬ ma hkeuꞈ ve le, yawˬ ehˉ hawˉ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ ve le. Yawˬ hawˉ k'awꞈ la ve pa taw, oˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve yawˬ chi ma htaꞈ hawˉ la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ htaꞈ tawˇ chi hk'e maˇ yaw piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, a lo hkeuꞈ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha geh lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ law, nyi ma hk'aw taˇ keu k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te chehˇ htaˇ, nawˬ chi ve htaꞈ te pa taw a lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve pa taw k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ tuˬ ve a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ law k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo le awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shehˍ hpaˇ geh taˍ uiˍ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ law k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ve tawˇ pa haˉ ceh g'a k'o, ti mi hk'aw kanˉ te ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la maˇ jaˇ ve k'oˆ loˬ. Maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ ca hawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mehˉ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ loˬ. A lo nawˬ ngaˬ ve ti mi htaꞈ te laˇ ve, ngaˬ ve yawˬ hawˉ laˇ ve pa taw chi ma ma hpehꞈ la ve, ngaˬ paw sha laˇ ve, a lo ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ hehꞈ chi nawˬ heuˆ mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, oˇ te daꞈ jaˇ mehˍ, a lo bon yehˬ lonˉ te pon mehˍ, a lo yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te pon mehˍ, a lo chi ve te pon mehˍ, chi ve oˇ ve te pon mehˍ, a lo te jaˇ-oˬ mehˍ, te jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve nyi ma teˇ cehˬ g'a taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ te keunˍ leh te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te ve hk'e ceh, nyi ma hk'aw taˍ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ kawˆ k'o, a hkoeˆ yeˇ k'oˆ ve a hkaw-anˬ yuˬ puiˉ naˇ kanˉ chi teˇ maˬ te peuˬ k'o, ngaˬ chi hk'e te-oˬ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e ceh lehˬ taˍ uiˍ laˇ cawˇ ve, ngaˬ yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ, ngaˬ coˬ lonˉ chi teˇ maˬ, ngaˬ bon yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ leh te-oˬ ve pa taw, ngaˬ taˍ uiˍ laˇ cawˇ ve tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a ca cawˬ k'o, hpiˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ nawˬ te peuˬ ve ceh, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw kaꞈ taˇ keu, nyi ma hk'aw kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ dawˇ, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Ca taw daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve pa taw, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, taˇ vaˇ taˇ vaˇ te maˇ peuˬ leh, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ te shehˍ hk'aw hkui gaˬ htaˇ peuˬ ve kaꞈ, heuˬ aꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hkeuꞈ jaˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chi ma ma te-oˬ leh chi hk'e te laˇ cawˇ k'oˆ lawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ te peuˬ ve tehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ kaꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ te peuˬ k'o, ngaˬ kanˉ peuˬ-oˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Teˇ maˬ peuˬ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ. Chi pa taw, hk'aˬ nyiˇ maˬ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'aˬ hk'e tcuh laˇ kaꞈ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ. Te peuˬ ve yoˬ. Hk'a kaꞈ maˇ hk'a, tawˇ kaꞈ maˇ shaˍ. Chiˇ uiˍ laˇ mvuh, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ maˇ dawˇ law. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi lehˬ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ taˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ leꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ ceˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a keunˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ g'a keunˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ laˇ ve, yawˆ yan laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tiˉ k'o lehˬ, awˬ bon uiˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ tcuhˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'aˬ ma te taˉ kaꞈ te taˆ, nawˬ nyi ma uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh g'a te chehˇ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw chi hk'e taˍ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jiˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te taˍ tuˬ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to te maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ peuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma hkeuꞈ ve, hk'aˬ ma haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'anˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A suˉ yaꞈ kanˉ g'a te tuˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te tuˬ ve, บริษัท company awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te tuˬ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, taˇ kaˍ te ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a yehˇ ve, g'a toˇ ve, g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, laꞈ sha maˇ te ve, yehˬ te ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, shu ve hko g'a shaw ve, shu ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te ve, Hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve nyi ma, kanˉ awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a lawˬ lawꞈ nyi ma taˍ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ daꞈ la ve, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ bon g'a ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ a loˍ biˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Covid htaꞈ tanˬ leh a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a naˬ gawˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a naˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw leh g'a toˇ keh yiˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ g'a hkui hteˇ maˇ g'a ponˬ tuˬ, maˇ g'a paiˍ tuˬ, awˬ suhˍ maˇ g'a tawˆ tuˬ, awˬ suhˍ maˇ g'a sheˆ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e le. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ te tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.